Nyob zoo phooj ywg, koj tab tom mus dab tsi? Tab tom tsheb. Koj yog tus kuam liv txuj kev no tau lawv tsheb os. Me tub lug tom no. Tsis quaj. Hnub no puab lub zog no tab tom tsheb txuj kev no na. Puab tsheb li mus 3 kilomev no na. Nws no tus muam no saib nws npe hu cas. Nyob zoo tus muam, koj npe hu cas? Xav xav mas qhia lus mas, thov qhia lub npe. Thov qhia lub npe. Mais no yom. Muaj 30 xyoo ne yom? 16 xyoo os. Kwv yam puas tau muaj tus hlub ne? Puas muaj xov tooj? Thov đo lub xov tooj rau peb yom. Lub xov tooj hu cas no? Ua li, đo lus. 0918 dab tsi thiab? 380 dab tsi thiab? 576. Ua tsaug na. Siv zog tsheb kev. Xav tshuav pub ntam no thiab. Nyob zoo na, mus saib pub ntam no thiab, mus noog saib ntxov pub ntam no tham saib, pub puas kam ntxov yus tus laus no tham thiab. Txawm yus muaj poj niam los yus yuav tsum tau ua clip li no coj mus da rau yus lub YouTube rau lawv tau saib thiab. Nyob zoo tus muam, koj tsheb kev os. Tus muam peb tsis kam lus ne. Noog tus ntxhais no saib. Thov txim tus muam, koj npe hu cas? Tus muam, qhia los mas. Tau xeem Hmoob tsi na? Xeem Hmoob Xyooj os. Muaj 30 xyoo os? Ua puas tiag? Dag xwb, tab tseem hluas ne. 20 xyoo os, zoo heev. Puas tau muaj tus hlub? Npe hu cas? Kwv yam thov lub xov tooj yom. Koj lub no tsis nco, tau muab koj lub xov tooj rau kuv mas. Tsis nco. Tsis kam qhia lub xov tooj, mus noog tus tom no saib. Yawm npawg, hnub koj tuaj ntxov yuav hluas nkauj los tsheb kev os? Ntxov tus hlub los sis lam tuaj xwb na? Zoo heev. Tshuav tus muam no, mus noog tus muam no saib. Ua mam tsheb ntxim thov noog me ntsis puas tau. Nyob zoo tus muam, koj npe hu cas? Thov hais lus, thov pab hais lus tau. Thov hais mas npe hu cas? Qhia los, qhia los, qhia los mas cas nyuaj. Cov npawg, puas xab nej os? Nyob zoo. Koj npe hu cas no npawg? Xu, xeem Hmoob tsi os? Xeem Lauj yog. Ua li, thaum twg yog leej twg yuav tuaj tau lub zos no tuaj poob txog tom tus npawg no tsev. Tus npawg no zoo siab txais tos txog nej txhua tus huv tib si. Nws tseem coj nej mus tham tus hlub, mus nrhiav tus hlub tus hluas nkauj txog ub txog no thiab. Hnub no nej npaum li no tsheb txuj kev no xwb os? Tsheb tau puas txog lub tsoob thawj na? 2 teev los lawm os. Ua tsheb kuj deb kawg os. Muaj puas txog kilomev na txuj kev no? 4 kilomev os. Ua kuj deb thiab. Mej mas nquag kawg thiab puab lub zos no. Nquag tsheb kev kawg na. Hnub no hmoov zoo kawg txawm mus pum cov nyuag ntxhais no tsheb kev thiab. Tab tom kuaj txog tau saib tab sis lawv tsis kam nrog yus tham li vim rau qhov tias yus yog ib tug neeg laug lawm, tshuav tsim nyog yus mus ua no thiab, no kuj txaj txaj muag thiab. Tab sis yus yuav tsum tau. Nyob zoo na, tsis yuav tas kuaj yus. Nyob zoo na, me tub tab tom quaj ceev, ib tug me tub tab tom quaj ceev thaum no thiab. Mam sib ntsib nej dua na. Siv zog tsheb na, ob peb hnub no txawm tuaj ncig peb os cov phooj ywg. Bye bye nej.